atu ko e Sea. Ko e hili heni mo e fakataha ko e ʻosi ni ko e. ʻIo, ko e 406. ʻIo, ʻai. Fēfē, 386. Maʻu ē. ʻIkai, 540. Sai pē. Sai pē himi ʻuluaki. Veesi pē ʻa mai pē ʻa e veesi ʻuluaki mai nau. Kapitā mai pē ko ia. Ke ʻosi pē ko e meʻa pē. ʻAi pē veesi pē tolu. ʻOku ʻēmeni ia ko ia. ʻIo, ʻēmeni ia. Tau tuku ai pē ʻa e kolōlia, pea mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ka ko ʻetau Tamai, ʻi heʻene fokotuʻutuʻu māʻoniʻoni mo haohaoa, ʻene finangalo lelei kiate kitautolu ʻa e houa fakakoloa ko eni. ʻOku tau ʻi heni ke tau tali koe, koeʻuhi ko e finangalo ʻo e ʻOtua, taʻe toe veiveiua ʻetau tui, fakataha pea mo e pēteliake. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toe ui atu ia. Pea ʻoku tau ʻi heni ke tau fakafetaʻi mo tuku kolōlia mo fakahā ki he ʻOtua ʻoku tau tali, neongo e faingataʻa, ʻe neongo e taʻefiemāvae, ka kuo hoko ʻa e ui ʻa e ʻOtua, ʻosi ʻi ai hotau takimuʻa ko Sīsū Kalaisi, ko ia e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Pea ʻoku tau ʻahiʻahi ke talia, neongo e faingataʻa ʻoku huki tonu ʻi hotau loto fale. ʻOku kole ke kamata ʻetau feohi pea mo hotau ʻEiki ʻo makatuʻunga hono Laumālie Māʻoniʻoni. Kole ke tau hiva pē Tesipela pē ʻa e 400 ʻo e himi, ʻi he veesi ʻuluaki, pea ʻoku ou tui ʻe fakahoko mai pē, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻikai ke lava ʻetau hiva, kae fakaongo atu pē ʻe he meʻalea ʻa e veesi ʻe tolu, pea hili pē ko ia, pea hoko atu ʻa ʻetau polokalama ʻo e houa ko eni. folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa ʻetau feohi fakafāmili, fakaʻosi ʻa e fāmili ʻi he pongipongi ni, pea mo e sino kelekele ʻo ʻene sevāniti ko e 400 ʻo e himi, 400 ʻo e himi. ʻOku fai fuofuonaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne fakakofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Ko e folofola ʻe lau mo kitautolu ke fakahoko ko ʻetau fāmili, fakaʻosi ʻa e fāmili ʻi he pongipongi ni. ʻOku toʻo pē ia pea mei he Fuakava Foʻou pea mei he ʻIpiseli hono ua ki he kakai Kolinitō, ʻi he 5 ʻo e vahe, pea ko e veesi ʻuluaki, pea mo e 2 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē ʻa e hiki ʻa e folofola. ʻIo, neongo e veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo, kuo ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua. Ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. ʻIo, neongo e veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo, kuo ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua. Ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. ʻOku ou fakatapu heni ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ia ʻoku tau tui, taʻetoeveiveiua, ʻoku ne ʻafio hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻi he hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻe fakahoko mai ai ʻa hono finangalo ʻi heʻene ʻofa moʻoni, koeʻuhi ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e tokotaha ia ke tau tui pīkitai kiate ia, he feilaulau tā tuʻo taha naʻa ne fai, koeʻuhi ke tau kaungā ʻinasi mo ia ʻi he moʻui taʻengata. ʻOku ou fakatapu heni Fakatapu kia Houʻeiki. Tapu atu kia Matapā ʻe Teau, kau mai fale ʻo Haʻa Matāpule. Fakaʻapaʻapa lahi koeʻuhi ko e fahu ʻoku meʻa. Tapu ki he uitou, fakatapu ki he fānau. Fakatapu atu ki he faifekau, Faifekau Haini Tautalanoa. ʻO tāpuaki kia Pelenaise, kae ʻumaʻā Vika, Vaisioa, kae ʻumaʻā Mosiana, pea mo e fanga tuofāfine. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he sino kelekele ʻo e tangataʻeiki faifekau, ʻa ia ʻoku ʻepa hotau lotolotonga. Tuku muʻa ke aʻu atu ʻa e fakatapu ni ki he ope, ʻi he ʻata pea mo e lea, pea mo e kupu lahi ʻo e fāmili ʻoku nau meʻa mai ʻi he houa ko eni. Kau puke e faingamālie ko eni, tāpuaki lahi ʻo fakafou mai, faifekau, ke u fakahoko ʻa e fāmili fakaʻosi ʻa e fāmili he pongipongi ni. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu e fāmili. Ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻene sevāniti. Ka ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he loto fale ko eni. Pea neongo ʻa e faingataʻa ʻoku tō takutaku ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai, ka heʻikai ke tau toe tātālaʻa pe puputuʻu ʻi he palani pea mo e finangalo lelei ʻo e ʻOtua, ʻo ne fakahoko ʻi hotau kiʻi loto fale masiva. Fakaʻamu pē ke fai ʻetau fāmili he folofola pē ko ia naʻe lau ʻi he ʻipiseli ko eni ʻa Paula, tohi naʻa ne fai pea mo Tīmote, koeʻuhi ko e kāinga ko eni, pe ko e siasi ko ia ʻo e ʻOtua ʻi Kolinitō. Hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo fakamahinoʻi ʻaupito, ʻaupito ki he kāinga lotu ni, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana tokotaha pē ʻa e tokoni. ʻOku ne tokoniʻi kimautolu, tautautefito ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e tuʻutāmaki. Pea ʻoku ou tui e fāmili, ʻoku ʻikai ko e ʻipiseli ko eni pe ko e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e kāinga Kolinitō, pea mo ʻene fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo ke mahino kiate kinautolu ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku nau feʻuhi pē pea mo ia ʻi he maama ʻosi monū movete ko eni. Ka ne loto pē ke fakaʻilo kiate kinautolu, ko e ʻOtua ko ia ko ʻetau Tamai, ko ia ʻoku aoniu, ko ia ʻoku pule ki he moʻui pea mo e mate, ko ia ia ʻoku fakafou mei ai ʻa hotau tokoni. Talaange ʻe he ʻaposetolo, ko e tokoni ko ē ʻoku mau fai kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko kimautolu ia, ka ko e ʻOtua ʻoku ne fai ʻa e tokoni ko ia ʻiate kimautolu. Koeʻuhi ke mau hanga ʻo vahevahe ʻa e tokoni ko ia ʻi he faingataʻa ʻoku mou ʻinasi ai ʻi he moʻui ni, ke mou lave he tokoni haʻu fakahangatonu pea mei he ʻOtua. Tautautefito he ngaahi ʻaho ʻo e tuʻutāmaki. Tautautefito he ʻaho ʻo e masiva. Pea tautautefito ʻi he ʻaho ʻo e mamahi. Ko hotau tokoni ʻoku mātuʻaki ofi. He ko e ʻOtua ia ʻo langi, ko e ʻOtua ia ʻo māmani. Ko e ʻOtua ia tapu pea mo e pekia. Ko e ʻOtua ia naʻe ʻOtua ʻaki heʻetau ngaahi kui ʻi muʻa. Naʻe tauhi pea ʻOtua ʻaki heʻetau ngaahi tamai. Pea ʻoku tau kei tuʻu hotau toʻu tangata ke fakamahino ki he ʻOtua ko ia ia hotau tokoni. Hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo fakamahino heni ki he kāinga ko ia ʻi Kolinitō, ʻOku mau ʻalu fano ai pē kimautolu ʻi he sino ni, pea mo e tauʻaki ʻo Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke hā foki ʻa e sino, ʻa e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻemau moʻui. Fanongo. Ko e meʻa ia naʻe fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo ke mahino ki he kiʻi kāinga Kolinitō. Ko e meʻa ia ʻoku tau tui naʻe fai he sino ʻo e pekia tapu pea mo ia. He ui māʻoniʻoni ʻoku fai he ʻOtua ki heʻene moʻui. Naʻa ne ʻalu fano ai pē, pea mo kimautolu ʻi he sino ni ʻa e tauʻaki ʻo Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke hā foki ʻi homau sino mole ngofua ni, foʻi meʻa pē taha, ʻa e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ʻetau fakafetaʻi lahi, ʻe fāmili, ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻi ai hotau tokoni. Pea neongo e ngaahi tokoni he felālāveʻi ʻo e ngaahi fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni, ka ʻoku ope atu, pea ʻoku fakanonga atu mo fakafiemālie atu ʻa e tokoniʻi hotau mamahi ʻo fakafou mei he ʻOtua Māfimafi. Hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo fakalea he veesi, he vahe kimuʻa ʻi he vahe 4. Ko ʻemau ʻi he maʻu ʻa e laumālie ʻo e tui tatau mo ia ʻoku lau ki ai ʻa e Tohi Tapu. Ko ʻemau lea ʻoku mau tui ki ai foki. Ko ia foki ʻoku mau lea heʻemau ʻilo. Ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū, te ne fokotuʻu kimautolu foki mo Sīsū. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻe fāmili. Ko e meʻa ko ē naʻe tokoni ʻaki ʻe he ʻaposetolo, neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku mou tofanga ai, fāmili, ka koeʻuhi ʻoku mau tui ki heʻemau lea. Ko Sīsū ko ia naʻe hoko mai ʻo hono laumālie, pea mei he Tamai ʻo fokotuʻu ʻa Sīsū, pea mei he pekia, te ne fokotuʻu foki kimautolu fakataha pea mo ia. Fāmili, ʻoku tau mamaʻo atu, pea taʻemahakulea, pea ʻikai lava ʻe hotau ʻatamai pokopoko siʻi ni, neongo e faingataʻa ʻoku huki tonu hotau loto fale, ʻa e faingataʻa ʻoku tofanga he uitou. Matapā ʻe teau pea mo e fāmili, ko e ʻOtua. Fanongo ki heʻene tala. Ko ʻemau lea, fakamoʻoni fakataha pea mo e lea ʻoku fai ki ai ʻi he Tohi Tapu. Ko e ʻOtua naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū Kalaisi pea mei he pekia, ko ia ia te ne toe fokotuʻu kimautolu fakataha pea mo ia. Fēfē ʻetau tui ki he ʻOtua? Fēfē ʻetau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua? ʻOku ʻikai ha foʻi folofola ʻe taha ʻa e ʻOtua fakafou mai ʻi heʻene Tohi Tapu ʻe taʻefai ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea. Ko e ʻOtua ʻoku tauhi ʻene ngaahi palōmesi. Ko ia ʻe tui pīkitai kiate ia, ki he feilaulau tuʻo taha naʻa ne fai he funga kolosi. Pea neongo te tau fou he hala peheni, ʻo hangē ko e hala kuo fou ai e faifekau tapu pea mo ia, ka ko e mohe pē. ʻE toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa Sīsū. ʻE ifi ʻe he ʻāngelo pule ʻa e talupite. Ko ia kotoa pē naʻe pekia ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi ʻe toe tuʻu mai. Fāmili, ko e tokoni ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, ko e tokoni heʻikai tau lava ʻo ala fakatatau. Naʻe ʻafioʻi pē he ʻOtua ʻe ʻi ai e ʻaho peheni, ʻe hē tuʻu ʻa e māmani ko eni. Hangē ko e palōfisai naʻe fai he ʻOtua kia ʻIsikeli, lea ki ʻIsileli ke nau tafoki, tafoki mei honau ʻalunga kovi, fakatomala pea hanga ki he ʻEiki pea te nau moʻui. Ko e tokoni ʻoku fai he ʻOtua, ʻIkai ke ne finangalo ke tau mate pea tau ʻauha heʻetau angahala. Ko e tokoni mātuʻaki ofi, ʻene foaki ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia he funga kolosi, koeʻuhi ke tau tui ai ki heʻene folofola, pea tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ke hoko ko e ʻEiki ʻo ʻetau moʻui, pea tau fai talangofua ki heʻene folofola, he ʻi ai e ʻaho pehē ni. Kāinga, ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi eni. ʻI he veesi ko eni naʻa ku tokanga ki ai, 2 Kolinitō vahe 5 pea ko e veesi 1 pea mo e 2. ʻOku ʻikai ko hotau ʻapi eni. ʻI he ongo kiʻi veesi ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni ʻe ua. ʻUluaki, heʻene tokanga ki he kiʻi fāmili ʻo tautolu pē. Pea ne ʻomi leva ʻa e nofoʻanga ʻuluaki, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni, ko e nofoʻanga ʻi māmani. Pea mo e ua, ko e nofoʻanga taʻengata, ʻikai langa ʻe he nima ʻo ha tangata, ko hēvani mo e moʻui taʻengata. Koeʻuhi ke tau ʻilo ki ai, pea tau fili ai ko fē nofoʻanga te tau ʻi ai. ʻIo, neongo ʻe veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē. Sio ki he ʻaposetolo. ʻOku ne naʻinaʻi mai kiate kitautolu, neongo ʻe veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē. Hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo toʻo mai e foʻi lea ko eni ʻoku tau alāanga pea tau maheni mo ia, ko e tēniti. Ko e tēniti, ʻoku kehekehe tēniti pea mo e fale. Ko e tēniti ʻoku fakataimi pē. Ko e tēniti heʻikai ke tuʻu ia taʻengata. Pea pehē mai ʻe he ʻaposetolo, ko homou nofoʻanga fakaemāmani, ko e tēniti pē. Ko homou nofoʻanga fakaʻi māmani, ko e tēniti pē. Fāmili, ko e lea ko ē ʻoku pehē mai ʻe he ʻaposetolo ʻi he folofola, ʻe veteki homou nofoʻanga ʻi māmani. Tā ko e meʻa kotoa pē ʻi māmani. Fakaʻofoʻofa e langa ʻo e ngaahi tēniti ʻoku malu ai ʻa e fāmili. Pea fakaʻofoʻofa mo e ngaahi teu ʻoku fai. Kae fakamanatu kiate kitautolu e fāmili. Tala mai ʻe he folofola, ʻe veteki. Heʻikai ke tuʻuloa ia. ʻE fakaʻauha. Ko e tuai pē ke tō mai ha kiʻi havilivili, fuoloa e puhiʻi atu e kiʻi tēniti, hūfanga he fakatapu, mou meaʻi pē. Ko e hanga ia ʻe he ʻaposetolo he Laumālie ʻo Kalaisi ʻo fakamanatu kiate kitautolu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau teu ʻi māmani, ʻa e ngaahi koloa mole ʻo māmani, ʻe ʻauha pē. ʻE veteki pē. ʻE veteki pē. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻene sevāniti, ke fokotuʻu ai e fāmili. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe tokanga ki ai e sevāniti, ke fokotuʻu ki ai e uaifi mo e fānau, fokotuʻu ki ai e fanga tuofāfine mo e fanga fototehina, matapā teau mo e fāmili. ʻA eni ʻoku tala mai, ʻoku ʻi ai ʻi langi hotau ʻapi. Naʻe ʻikai langa ia he nima ʻo ha tangata. Ko e meʻa taʻengata. Ko e meʻa ia ke tau fakatokanga ki ai. Ko e meʻa ia ke tau tokanga ki ai. Tau nofo pē ʻi māmani, ka tau tokanga ki he meʻa ʻoku fakaʻitāniti. Tau tokanga ki he meʻa ʻoku fakaʻitāniti. Ko māmani, fāmili, ʻe veteki pē. Neongo hono fakaʻofoʻofa, pea neongo ʻetau lata ʻi māmani, pea neongo hono ngaahi koloa, pea mo hono ngaahi melie ʻo māmani, tala mai he folofola, ʻe veteki pē. ʻE veteki pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi māmani ʻe veteki pē. Talamai ka ʻoku ʻi ai haʻatau fale langa ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai fai ʻaki ia ʻe he nima ʻo ha tangata. Ko e meʻa taʻengata. Naʻa ku maʻu e faingamālie ke u lele atu ki falemahaki ki he taʻokete ko eni. Tau pē hono ʻofaʻanga he tafaʻaki. Pea talu ʻeku hū atu ma feʻiloaki. Pea mo e talanoa pē ʻa e faifekau ni. Talanoa pē ʻa e faifekau ni. Kae fakamāʻopoʻopo pē ki he meʻa ko eni ʻe taha. Kuo ʻosi maʻu ʻe au ʻa Sīsū. Ko fē pē taimi ʻa e ʻOtua, I am ready to go. Talamai ʻe he faifekau, ʻoku ou lea ki hoku hoa mo e fānau, ʻoku ou lea ki he fāmili. Fēfē homou nofoʻanga kuo teu ʻe he ʻOtua? He ʻapi taʻengata kuo teu ʻe he ʻOtua. Teu ʻeku lele atu ki Nuʻusila, pea pehē mai ʻa e faifekau, Momoua, ʻalu koe. Kuo u ʻosi fakahoko ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, meʻa koe ki Nuʻusila. Te mo ō pē, pea mo toe foki mai. Kāinga, fāmili, loto lahi ai. Mau lele atu he fatongia, mau foki mai. Kei talitali ange pē ʻene sevāniti. Kuo ʻi ai ʻi he langi ha nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata ia. Pea ʻoku ou tui, ka tatala ange ʻa e puipui ʻo e nofo taimi, kae toe ʻomi ʻe he faifekau ha pōpoaki, ʻoku ou tui ʻe lea lahi mai pē ki he matapā ʻe tea. Pea mo e fāmili. ʻOua te mou nofo teu kimoutolu ki he tēniti, he ko e māmani ko e tēniti pē. Kuo ʻi ai ʻi he langi ha ʻapi teu ia ʻe he ʻOtua, pea ko hoku finangalo ke mou ʻinasi ai. Meʻa pē taha ʻikai ke tau ʻinasi ai ʻi he ʻapi ko ia, kapau ʻoku ʻikai ke tau tali ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko e hā e ʻofa ʻa e ʻOtua? Lolotonga ʻetau tūʻulu ki he mate mo e ʻauha taʻengata. Uoke ʻia Loma vahe 5 veesi 8. Kuo ne fakahā mai e moʻoni hono ʻa ʻene ʻofa ʻia Sīsū Kalaisi ke pekia he kolosi. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne ʻinasi he ʻapi kuo teuteu, ko e fale taʻengata, ko hēvani mo e moʻui taʻengata. Fakatauange ke tokoni e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo tokoniʻi kitautolu, matapā ʻe teau, pea mo e faingataʻa ʻoku tō ʻi hotau kiʻi fāmili. Toe fakamanatu mai he laumālie ʻo e ʻaposetolo, pea mo e fakalotolahi he tohi naʻa ne fai. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia hotau tokoni mātuʻaki ofi. ʻOku ne tokoni ʻi taimi, pea ʻoku tau aʻusia ʻa ʻitāniti mo e fale kuo langa ʻe he ʻOtua, pea ko hono finangalo ke tau kakato kotoa ʻi he ʻapi ko ia. Ke tāpuakiʻi mai kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻOatu ha nonga, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē. He maluʻi ʻaki, ko e matapā ʻe teau ʻa e fahu, uitou, Kau mai ʻa Sisioni Haini, Pelenaise pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili. Ke tau nofo ʻo lotu pē mo leʻo. Leʻo pē mo lotu. Tau tokanga ki heʻetau folofola. Pea tau tokanga kia Sīsū Kalaisi. Ke maʻu ia ʻi heʻetau moʻui, ko ia hotau ʻEiki mo Fakamoʻui. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata, pea mo e toʻu tangata. Teʻeki ʻaupito ke fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua. Ko koe ia ʻa e ʻOtua, naʻa ke ʻi ai ʻi muʻa noa pē. Ko koe ia ʻoku ke ʻi ai ʻi homau lotolotonga. Pea ko koe ai pē ʻoku talanoa e tohi Fakahā, ko kahaʻu koe. He ʻoku ʻikai hao kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai hao ngataʻanga. Ko ho māfimafi, ko ho aoniu, ko ho māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻi he langi ʻi ʻolunga na, ʻi māmani ʻi lalo ni, ke fakatataua ʻaki ʻa homau ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻo e ʻofa moʻoni. Tala he kosipeli he ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻe hangē ko e ʻofa ko ē. ʻEne liʻaki ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. ʻOku ʻikai te ke ui kimautolu ko ho kau tamaioʻeiki. He ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he ʻeiki ʻa e meʻa ʻoku fai he tamaioʻeiki. He tamaioʻeiki ʻa e meʻa ʻoku fai he ʻeiki. Ka ko ho ngaahi kaumeʻa, tala mai ʻoku ke ʻiloʻi kanokato kimautolu. ʻIa ʻoku mau fakafetaʻi, mo fakafetaʻi ki ho ʻAfio. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e foaki mai ʻe ʻOtua Māfimafi ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau fakamoʻoni pea mo e pēteliake, ko koe ia naʻa ke fanauʻi mai ʻa ho sevāniti. Pea ʻi he ʻaho ko eni ʻoku mau ʻi heni, ke mau fai ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e tatau fakaʻosi, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe ho ʻAfio. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua Māfimafi ʻi heʻemau ʻilo, ʻo hangē ko e folofola naʻa mau fanongo ki ai. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e masiva he loto fāmili. Pea neongo ʻoku ʻi ai ʻa e mamahi ʻe ʻOtua Māfimafi. He taumaiā ko e ʻalu kae toe fai ha foki mai. Kae fakafetaʻi ko Sihova homau tokoni mātuʻaki ofi. Mau tangaki ki he ngaahi moʻunga. ʻE haʻu mei fē homau tokoni? ʻE ʻafio mai ʻa e hahaʻo mo e fakafeʻao ʻoku mau fai. Koeʻuhi ko e ui kuo ke fai ki ho sevāniti. Ko ʻemau nonga, ko ʻemau fiemālie, koeʻuhi ko e tui pīkitai naʻe ʻi ho sevāniti. ʻOku ʻikai ko e ʻapi eni ʻa e māmani ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻapi, tala mai, ko e ʻapi taʻengata naʻe ʻikai langa he nima ʻo ha tangata. Ko hēvani ia. ʻOku mau fū homau kava ʻe ʻOtua Māfimafi. ʻOku mau tui ʻo hangē ko ia ko hoʻo tala kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Kuo ke ui ho sevāniti, kuo ne tauhi ʻa e tui totonu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻA e tui kia Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe pekia pea toetuʻu, pea ʻoku ne ʻafio he toʻomataʻu. Fakafetaʻi ko kimautolu eni ʻa e kau muiaki atu. Ko ʻemau fiefia ʻe ʻOtua. Ko koe ʻa e ʻOtua he ʻikai te ke fakasītuʻaʻi kimautolu. Ke tala mai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga ia ʻi he ʻapi kuo teu ʻe ho ʻAfio. Ko kimautolu eni ke mau fononga atu he tui, he fakatomala mo e tui, mo e fakaava homau loto ke tali kakato ʻa Sīsū. ʻE mau talangofua ki hoʻo folofola. He ʻikai te mau aʻu ki he fakamaau, ʻe mau hiki mei he mate ki he moʻui. ʻOtua, ʻoku mau hūfia atu uitou, siʻi kina, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. ʻOku mau hūfia atu ʻe ʻOtua Māfimafi. Siʻi faifekau ʻa eni tau talanoa. Siʻi Pelenaise kau maʻa e fanga ʻa tehina. Matapā ʻe teau, ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau manatua fohe, ʻe ʻOtua, ʻoku mau hanga ki ho ʻAfio. Sīsū, ko koe homau tokoni mātuʻaki ofi. Mafao mai ho toʻukupu, ʻe ʻOtua, pukepuke ʻaki ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e fāmili ni. ʻE ʻOtua, ke mau hanga ai pē mo tauhi he falala mo e tui. Ko koe ʻoku mei ai homau fakafiemālie. ʻEiki, ʻoku mau lotu, toe pē ʻa e ngaahi houa siʻi. ʻE fai e tatau fakaʻosi. Folofola kuo ke teu ho sevāniti. Fakahekeheka ʻaki ʻa e sino kelekele ho sevāniti. Mānava mai ʻo tangataʻeiki palesiteni, kau faifekau, pea mo e fāmili. Tāpuakiʻi kimautolu, ko homau nongaʻanga ko hoʻo folofola. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakakakato atu ʻemau moʻui ʻa e fāmili ni. Ke kei langilangiʻia pea ʻeiki ai pē ʻa ho ʻAfio ʻi heʻemau ngaahi moʻui ni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi tūmaʻu ko e Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ia ʻi he uitou, he kiʻi fānau, matapā ʻe teau pea pehē ki he fāmili ni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole ke hūfanga he fakatapu. Tapu he ki he fahu ʻoku ne meʻa. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, Scott Latu. Tapu he ki he fita ʻoku ne mohe. ʻIo. Ka ko e pani ʻa Sihova. He ko ʻene tamaioʻeiki. Ka tā mo motuʻa ni. Ke ne tongia e fatongia ʻo e pongipongi ni. ʻIlo fakapapau pē ko e fāmili fakaʻosi ē. Pea mo e faifekau ʻoku ne toka. Ko e kaungā toho palau. He ko e pani ʻa Sihova. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi, faifekau. Mei he fāmili kae ʻumaʻā e uitou. Tangikina kae ʻumaʻā e fānau paea. Sione Haini. Siviliami mei Fakatonga. Samiuela, mei Fotehina. Pelenaise, kae ʻumaʻā Vika. Vaisiva pea mo Mosiana. Siʻi fanga tuofefine. ʻEmau koloaʻia. He koloa. Talu mei he ʻaho naʻe tali ko au ai ʻa e faifekau ni. Mo mou fai ʻa hono fakanaʻanaʻa kimautolu. Neongo naʻe puputuʻu homau loto. Koeʻuhi ko e tali ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo fai. Pea hamumu pea mo e fakakaukau. Kae mālie hoʻomou kei tuʻutuʻua ʻo fai homau fakataulama. ʻIo, moʻoni pē punake ʻo e pongipongi ni. ʻA e fai fūfūnaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e misitelia talu mei muʻa ʻi muʻa. Neongo pē ʻa e maumau he tau he ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu pea mo falala. Ka fakafetaʻi faifekau. ʻa e koloa mālie kuo ke tuku he pongipongi ni. Ke fakamanatu mai kiate kimautolu, ko e nofo ni ko e nofo hikihiki tēniti pē. Ke mau hiki pē mo ʻemau tailiili. Mau hiki pē mo ʻemau puputuʻu ʻo nofo. ʻIo, ʻo nofo ki he fale kuo teuteu ʻe he faifekau mo kimautolu. Ko e fale ko ia te mau hao ai mei he laʻā. Te mau hao ai mei he matangi. Moʻoni pē e tala naʻe tala kia Sione, monūʻia kinautolu kuo mate pekia ʻi he ʻEiki, te nau hū ʻo maʻu ʻa e kolo mo e ʻapi. Kole fakamolemole lahi atu faifekau. Fakahoko atu ki he tangataʻeiki palesiteni. Fakamālō tuʻa. Siʻomou tōtuʻa mei he ʻaho naʻe tali ui ai ʻa e faifekau ni ʻo aʻu ki he pongipongi ni. ʻOfa lahi atu. ʻOatu mo ʻemau kole fakamolemole. Ka ʻoku ʻi ai siʻamau tōnounou, tuku pē muʻa ke mau unga atu he vakavaka naʻe foa ʻo tafe mei ai e taʻataʻa. Ke mau unga atu ai mo ʻemau tōnounou leva e malanga ʻoku tatau atu. Mālō ʻaupito. Kau feʻiloaki. Ka tau feʻiloaki ai pē ʻo tali ai pē ki heʻetau polokalama hoko. Mālō. Ē, Ko ʻEiki Sihova. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Ke tau lotu. ʻEiki māʻoniʻoni, ko koe ʻa e Tuʻi Toputapu, tali muʻa ʻa ʻemau fatongia mo e pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ka ko koe, ka ko moutolu ʻa e toko tolu toputapu, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. ʻA e ʻAfiona, ʻoku talanoa e folofola, ʻoku kilukilua ho founga, pea ko e ʻOtua, motu atu fau ʻa hoʻo ʻAfio. He ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua naʻe fakatupu mai, naʻe hoko fakatuʻupakē, ko e tufunga koe ʻo e ʻunivēsi ko eni, pea ʻoku tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hao tatau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakakākunga ʻaki e ʻAfiona. ʻOku taau pea mo hoʻo ʻAfio ʻa e ngeia mo e langilangi, ʻa e fakamālōʻia mo e fakahikihiki. He ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata ʻo e feliuliuaki, ʻoku kei tatau ai pē ʻa hoʻo ʻAfio ʻo aʻu ki he lolotonga ni. Pea ʻoku tala mai ʻoku pehē ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻo taʻeliliu, ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona ʻi heʻemau ʻotua ʻaki ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e tāpuaki mo e monūʻia ki he haʻa tangata kuo nau ʻilo ʻa e ʻAfiona, pea ʻikai ke nau ʻilo fakaʻatamai pē, Ka nau ʻiloʻi koe ʻi loto ʻi heʻenau moʻui, funga ʻi heʻenau tukulolo pea nau fai tuʻutuʻuni ke fakaava honau loto ʻo fakaafeʻi ʻa e ʻAfiona. Neongo ko e ʻOtua lahi ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku ʻikai ke ke hao koe ʻi he ʻunivesi ko eni. Ka ko e misiteli taumamaʻo ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke toki hao pē loto ʻo e tangata. Pea ko homau monūʻiaʻanga ʻa kimautolu, kuo mau ʻilo ʻa e ʻAfiona ʻo ʻOtua ʻaki he toki tāpuaki ʻo fisifisimuʻa, pea mo e fili māʻolunga ki he faʻahinga ʻo e tangata, ke maʻu ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e pongipongi ko eni. Pongipongi eni ʻoku kehe hono talanoa ʻa e ʻOtua ki he fāmili pea mo e siasi, maheni pea mo e kaungāmeʻa ʻa ʻemau fakatahataha mai, taumaiā ʻoku ke taʻeʻafioʻi ʻa e ʻuhinga ʻo ʻemau ʻi heni. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ke hanga ʻo foaki ki he lotolotonga e fāmili, ke hoko ko e foha, ke hoko ko e tama, ke hoko ko e tuongaʻane, ke hoko ko e taʻokete. Pea fai mai e fononga ʻa e fāmili, naʻe ʻi ai pē ngaahi fakakaukau ʻo taku ko ʻenau meʻa ʻi heʻene tupu tonu e loto fale ʻo e fāmili. Ka ʻi he ʻaho ni, ka tā koā, ko ʻemau tauhi koloa, ko e koloa kehe ʻoku mau tauhi lolotonga ʻemau fononga, ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he fakamaama kuo ke fai he hala fononga ʻoku mau fou ai, ke mau ʻilo, fakamanatu kiate kimautolu, ki he siasi pea mo e fāmili, ko e koloa ko ʻemau tauhi pē, ke tauhi ke kinokinoifie, ke ʻoua naʻa hano mele ke tatau mo e ʻAfiona, ka ko e koloa kehe ia, ko e koloa pē ia ʻaʻau. Mau fakafetaʻi hoʻo tuku mai e koloa ki he lotolotonga e fāmili, ʻo hoko ia ko e tokotaha ʻo ne fai ʻa e fai tuʻutuʻuni ki heʻene moʻui, ʻo fakaava hono loto ʻo ne tali koe Kalaisi ke ʻEiki heʻene moʻui. Pea hoko e sīpinga moʻui ko ia, ke hoko ia ki he fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai ka ki he uitou pea mo e fānau. He naʻa ne hoko ko e husepāniti tōnunga, ko e tamai ʻofa. Ka naʻe ʻikai ko ia ʻiate ia, kae makatuʻunga ʻi he moʻui ʻa e ʻAfiona ʻi loto heʻene moʻui, pea hā pea fotu ia he tōʻonga naʻa ne fai. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, hoʻo ʻomi koloa fungani ʻi homau lotolotonga, ka ʻi he ʻaho ni, kuo ke finangalo lelei ke foki atu. Ka ko mautolu eni ʻoku hoko atu. Mau fakafetaʻi hoʻo ʻomi ha sevāniti ki he siasi, ko e sevāniti naʻe ʻofa moʻoni he ʻAfiona. Pea ne tuku ha fakatātaaʻanga ʻo e moʻui ko ia kiate kimautolu ʻoku muiaki e fatongia, ke mau muimui. He kapau ʻe toe lea mai naʻe ʻikai ko au, ka fakafetaʻi ko e ʻEiki naʻe mate maʻa ʻeku moʻui, tapa mo hoʻo ʻAfio. Naʻe tongia ai hoku loto, pea u muimui he tōʻonga moʻui ko ia. Naʻe faʻofale ʻiate au ʻo hā ki tuʻa he tōʻonga moʻui. Fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea mo e feilaulau naʻa ne fai. Pea tōnunga ʻa e moʻui ʻa e tangata, ʻa e tangataʻeiki faifekau ni, kuo ʻeʻepa homau lotolotonga ʻi heʻene tali e feilaulau ko ia. Pea ko ʻene tukutukulaumea ia kiate kimautolu, ʻa e uitou mo e fānau, tangataʻeiki palesiteni ē pea mo e fāmili, ʻEiki, ke mau hoko atu ʻaki ʻa e ʻofa ʻOtua naʻa ne ʻinasi ai. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻI he ʻaho ni kuo ke ui atu, ko homau pongipongi tuku eni pea mo hoʻo sevāniti. Ka mau fakafetaʻi, ko hoʻo ʻomi ha tamaioʻeiki, ke mau kaungā fononga, kaungā pilikimi, pea mahino ʻe ʻi ai homau ngaahi ʻaho peheni, ka ʻoku talanoa mālie ʻa e pongipongi ni kiate kimautolu, ke mau fai ha fai tuʻutuʻuni fakapotopoto, mo ha fili pau kiate kimautolu. Ka hoko homau pongipongi pehē ni, ʻEiki, ʻoku mau hanga taha ke taumuʻa e fonongaʻanga ka ko e ʻAfiona. Naʻa ke palōmesi mo mautolu ʻa e moʻui taʻengata makatuʻunga ʻia Kalaisi. Mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Mau ʻi heni pea mo e tangataʻeiki palesiteni, tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua, ʻEiki ē, pea mo e fāmili, ke mau taʻataʻalo fakaʻosi ki hoʻo sevāniti. ʻEiki, pea mo e folofola ʻoku ke hanga ʻo teuteu ʻi homau lotolotonga, ke fai ʻaki hono fakahekeheka, pea toe poleʻi ʻaki ʻa kimautolu he fononga ʻoku mau fai. ʻEiki, ke mau pauʻia homau ʻEiki ʻoku ʻi loto, pea mau tauhi maʻu mo māʻoniʻoni kiate ia, ʻEiki, he fononga ʻoku tau fai. ʻOtua, ʻoku mau momoi atu ʻa e ʻaho ko eni pea mo hono ngaahi ngafa fatongia ʻoku toe. ʻEiki ē, mau tuku ki he ʻAfiona ʻa e folofola ʻoku ke teuteu ʻi homau lotolotonga. Fakafoʻou ʻi hoʻo sevāniti, mau kole ki he ʻAfiona ke fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki ʻoku ʻamanaki ke mau fai. Hokohoko atu ʻetau fononga mo ʻetau feohi. ʻEiki, ngaahi meʻa tonu ke hū mo aʻu ki ai ʻemau lotu, fakakakato mei langi na. ʻEiki, tuku ke tāpuhā ʻi ho huafa ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻOtua, ngaahi meʻa tonu ke fakakakato he lotu vaivai ni, mau tuku atu ki hoto kupu ke fakakakato mei langi na. Ko ia ʻemau lotu mo fakafetaʻi, fai kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Te u lau atu e potu folofola ʻe ua ʻo e fakahekeheka folau pea mo ʻene sevāniti ʻi he pongipongi ni. Hā ia he tohi Saame ʻa Tēvita, ʻa ia ko e Saame manako eni ʻa e faifekau. Ko e Saame 59, te u lau atu ia pea mei hono 7 ʻo e konga ki hono 14. Saame 59, veesi 7 ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOi, ʻa e puʻaki ʻe honau ngutu na, tā ko honau loungutu ko e ʻaiʻanga heletā. Ko ia ai pē, he ko hai ʻoku ongona? Ka ko koe, ʻEiki, ʻoku ke kata kiate kinautolu na, ʻoku ke manukia ʻa e hīteni kotoa. ʻE hoku mālohinga, ko koe te u tauhi ki ai, he ko hoku taua ʻa ʻElohimi. Ko hoku ʻOtua, te ne fakafetaulaki kiate au mo ʻene meesi. ʻE tuku ʻe ʻElohimi ke u sioʻa hoku ngaahi fili. ʻOua ʻe tāmateʻi kinautolu. Naʻa ngalo ʻa e meʻa ʻi he kakai ʻoʻoku. Fai ʻaki hoʻo sivi ke nau ʻaunoa, pea toki tulaki kinautolu. ʻE ʻAtonai, ko homau fakaū, ʻoku angahala tuʻu homau ngutu ʻi he meʻa ʻoku tō mai. Ko ia, tuku ke puke kinautolu ʻi heʻenau fielahi. Pea koeʻuhi ko e kape mo e loi ʻoku nau leaʻaki. Fakaʻauha kinautolu ʻi hoʻo tuputāmaki, fakaʻauha ke ʻoua te nau toe ʻi ai. Ke nau ʻilo ʻoku pule ʻi Sēkope ʻa ʻElohimi, ʻo fai atu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Sila, veesi 14. Pea te nau foki fiefia, te nau kālou hangē ha kulī, te nau foli takai ki he kolo ni. Veesi ko e folofola hono ua, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula hono ua ki he kakai Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 5, te u lau atu ia pea mei he veesi 16 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia, talu e meʻa ko ia naʻe ʻikai te mau ʻilo ha taha ʻo fakaetangata pē. ʻIo, neongo ʻoku mau laveʻi ʻa Kalaisi ʻo fakaetangata, ka ʻoku ʻikai te mau kei laveʻi pehē. Ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia, kuo mole ngaahi meʻa onoʻaho, ʻuē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻoku tupu mei he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fai ʻia Kalaisi ʻa e fakalelei ʻo hono finangalo mo kitautolu, mo ne ʻomi kiate kimautolu ʻa e tala ʻo e fakalelei ko ia, ʻo pehē tokua naʻe fai ai pē ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi ʻene fakalelei ʻa māmani mo hono finangalo, ʻo ʻoua te ne lau kiate kinautolu ʻenau ngaahi angahala, pea ne hilifaki kiate kimautolu ʻa e lea ʻo e fakalelei. Ko ia, ko e kau fakafofonga kimautolu ʻo Kalaisi, tokua ko e ʻOtua ia ʻoku enginaki kiate kimautolu. Ko ʻemau kole eni ʻoku fai ko e fetongi ʻo Kalaisi. Tuku ke fai homou fakalelei mo e ʻOtua, mo ne ngaohi ko e koto angahala e tokotaha ko ia, naʻe ʻikai te ne ongona ha angahala, koeʻuhi ko kitautolu, koeʻuhi ke tau hoko ʻiate ia ko e koto māʻoniʻoni fakaʻotua. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo faitāpuekina ʻa ʻene folofola mo tautolu he fakahekeheka pea mo e folau ʻa e sevāniti tōnunga ko eni ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole pē te tau hiva ʻi he himi hono ua, ko e himi ko eni, ko e himi manako eni. ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻoku toka. Ko hono taha eni hono ngaahi himi manako, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi himi ka ʻoku ʻikai ke maʻu, ka ko e taha eni ʻo e himi mahuʻinga hono manako ʻo e faifekau. 574 ʻo e himi. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ka ko e tolu, ko e taha pē. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo e fānau ʻa houʻeiki, ʻo Masuola mo Haʻa Matāpule. Tapu pea mo e Palesiteni ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, kae ʻumaʻā ʻa Haʻa Takilotu. Tapu pea mo e fahu Fakatapu pea mo e sevāniti. Ka ko e tapu ʻa e ʻOtua. Fakatapu kia Tangikina, kae ʻumaʻā e fānau. Viliami, kae ʻumaʻā Haini. Kionesi, kae ʻumaʻā fanga tuofāfine. Tomuʻa ke aʻu atu e fakatapu ni ki he fāmili kotoa pē, ʻa e kaungā maheni, faifekau ʻo e vāhenga, kae ʻumaʻā ʻa e kaungā pilikimi ʻo e faifekau kuo ui atu ʻe he ʻOtua mei hotau lotolotonga. Tomuʻa ke ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fai pē ha lavelave, neongo ʻikai te ne makupusi. Ke fakamaʻopoʻopo ʻa e moʻui ʻa e sevāniti ni. Ka neongo ia, taumaiā ʻoku toe ʻaonga kiate ia e feohi ʻoku tau fai. Ko tautolu eni ʻoku tau hoko atu ʻa e pilikimi. Tuku ke tau ako moʻui mei he tā sīpinga ʻoku ne fai pea mo e tōtenga mei he kosipeli. Naʻa ne tukutuku laumea ʻaki ki he taha kotoa pē naʻa ne fanongo ki hono leʻo heʻene ngaahi polokalama, he ʻoku pehē ʻene hoko ko e fakafofonga ʻo Kalaisi ke talaki ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo tokotaha pē. Pea ʻoku tau lau monū ai. Fakahoko atu ʻa e pōpoaki ʻofa mo e fie kaungā tuʻu fakataha ʻi he faifekau taki ʻo e Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi Metuisela Puku, ʻa ia ʻoku ne kei ʻi Nuʻusila koeʻuhi ko e fatongia. Hono loto pea mo ʻene fakaʻamu, pea fakaaʻu mai pea mo ʻene lotu, mo ʻene tuku tāpuaki kiate kimoutolu, Tangikina, kae ʻumaʻā siʻi fānau, pehē ki he fāmili. Fakafofonga atu ai ʻa e kotoa ʻo e Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. ʻOku ongo, ka ʻoku tau tukulolo mo fakaʻapaʻapa. He ko e fokotuʻutuʻu māʻoniʻoni ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau taliui ki ai ʻi taimi. Koeʻuhi ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni ke tau hiki atu ai pea mei he nofo ko eni ki he kauvai ʻe taha ʻo e moʻui. Hangē ko e meʻa ʻoku mahino pea mei he moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ko ʻene folofola manako, ʻa e folofola pē ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho. He ko e folofola ia ʻoku fai ai ʻa ʻene feohi pea mo hono ʻOtua. ʻOku ne ʻalu kia Taukapo ke maʻu pea meiate ia hono fakakoloa mo hono tala mo e fonongaʻanga ʻo ʻene moʻui he ʻaho kotoa pē. Ko ia ko e veesi malanga, ʻoku ou toʻo pē pea mei he lēsoni ʻo e ʻaho, Saame 59 pea ko e 9, konga kimuʻa e veesi 10, pea mo e veesi 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻE hoku mālohinga, ko koe pē te u tauhi ki ai, he ko hoku taua ʻa ʻElohimi. Ko hoku ʻOtua te ne fakafetaulaki kiate au mo ʻene meesi. ʻE hoku mālohinga, ko koe te u tā haʻape ki ai, he ko hoku taua ʻa ʻElohimi, ko e ʻOtua ʻo ʻeku meesi. Kaveinga ʻo e malanga ʻi he houa ko eni, ko e tangata ʻoku hūfanga ki he ʻOtua ʻe fakamoʻui ia. Ko e tangata ʻoku hūfanga ki he ʻOtua ʻe fakamoʻui ia. Ko e Saame ko eni, ko e Saame eni ʻo e lotu ʻa Tēvita, kole maluʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e fekau ʻe Saula ʻene kau tau ke nau ō mai ʻo ʻātakaiʻi ʻa e ʻapi ʻo Tēvita, pea nau feinga ke nau hanga ʻo tāmateʻi ʻa Tēvita. ʻI he ʻuluaki ʻo e veesi ʻoku hā ai ʻa e lotu ʻa Tēvita, ʻoku kamata pē ʻa Tēvita ʻene lotu: ʻE hoku ʻOtua. ʻIkai ke pehē mai ʻa Tēvita, ʻe ʻOtua. Talamai ʻe Tēvita, ʻe hoku ʻOtua. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoʻoku. Pea ne talamai leva he veesi ʻuluaki: Hamusi au mei he ngaahi fili, ʻa e kakai ʻoku moʻui ʻaki ʻa e angahala. Hiki ki ʻolunga meiate kinautolu ʻoku tuʻu mai. Fakahaofi au mei he kau siana totoʻia. Ko e lotu ʻa Tēvita ʻi he pauʻia, ko ʻene falala ki hono ʻOtua. Te ne hanga ʻo fakahaofi ia mei hono ngaahi fili. Neongo e tuʻu takai, ʻākilotoa pea siofi ʻe he fili ʻo lamasi ʻa Tēvita ke fakapoongi. Kae ʻikai tokanga ʻa Tēvita ia pe ko e hā e tokolahi, ko e hā ʻa e malu ʻo ʻenau ʻātakai, ko e hā ʻenau sio mai ʻoku fai kiate ia. Kae hanga ʻa Tēvita ia ki ʻolunga, ki hono ʻOtua. Hamusi au. Ko e lea ʻi he pauʻia, pea mo e falala. Neongo e kaukaua, ʻa e malumu, ʻa e fili, ʻa ʻenau mālohi fakaetangata, tuʻu ʻaki ʻenau kaukaua. Kae falala pē ʻa Tēvita ia ki he mālohi taʻeliua mo fakaleveleva. Hiki, hiki ki ʻolunga meiate kinautolu ʻoku tuʻu mai. Ko e kole ʻa Tēvita ki he ʻOtua, hanga ʻo hiki au ki ʻolunga. ʻUhinga ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe Tēvita, he ʻoku hā ʻi he folofola, ko e fakakaukau ʻo e hiki ʻolunga ʻoku talanoa ki ai e Saame 91. Ko e toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku ne mohe, ko ia ʻoku ne hūfanga ki ai, ʻoku ne mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakahaofi ia. He ko ʻElioni ko e ʻOtua ʻoku māʻolunga pea taukakapa. ʻIkai malava he tangata ke aʻu ki ai. Pea ko e kole ia pea mo e tautapa ʻa Tēvita he Saame ko eni. ʻAve au. ʻAve au ki he nofoʻanga ko ia. ʻA ʻeku tui, ʻa ʻeku falala, ʻa ʻeku ʻamanaki, ʻa ʻeku pauʻia. ʻIkai ke tokanga ʻa Tēvita ia ki he tokolahi ʻo e malumu ʻa e fili. Fakahaofi au mei he kau siana totoʻia. Ko e kakai tāmate ʻoku ʻikai ke nau toe ʻi ai ha meesi pea mo ha fakamolemole. Kae tautapa ʻa Tēvita, fakamoʻui au. Ko e pauʻia ʻa Tēvita ʻi he ʻOtua. ʻi hono ʻOtua. Te ne hanga ʻo fakahaofi ia mei he ʻaofinima ʻo e ngaahi fili ʻoku malungu mai kiate ia. Talamai ʻe Tēvita, ʻe hoku mālohinga. Hanga ʻe Tēvita ʻo toʻo ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ka ne hanga ʻo ʻai ʻa e mālohinga ke fetongi ʻaki e huafa ʻo e ʻOtua. Ko koe ʻOtua, ko hoku mālohinga koe. Ko koe te u tauhi ki ai. Ko koe te u tauhi ki ai. Ko koe ʻoku tuʻu ai ʻeku falala, ko koe ʻoku tuʻu ai ʻeku ʻamanaki. ʻIkai ke u tokanga au pe ko e hā e lahi ʻo e fili ʻoku tuʻu takai. Ko ʻeku ʻamanaki ʻoku ʻi he ʻAfiona. Talamai he veesi 7, veesi malanga, ʻe hoku mālohinga, ko koe te u tauhi ki ai. Neongo pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hanga ʻe he fili ʻo fakatē pea fakahā mai, ʻai ke ʻasi mai pea fakamanavahē. Pea mahalo ʻe moʻoni pē ia ʻi he tuʻu fakaetangata. Ka ʻia Tēvita ʻoku ne falala ki he ʻOtua. Talamai ʻe Tēvita, ʻe hoku mālohinga, ko koe te u tauhi ki ai. Te u tokanga pē ke u hanga ki he ʻAfiona, ke u piki kiate koe, ke u tui kiate koe, ke u falala ki he ʻAfiona. He ko koe ʻa e taua māʻolunga ʻo ʻeku moʻui. Veesi 17. Talamai ʻe Tēvita, ʻe hoku mālohinga, ko koe te u tā ha ʻape ki ai. Neongo e ʻātakai faingataʻa ʻa ē ʻoku tuʻu takai ki he moʻui, talamai ʻe Tēvita, te u tā ha ʻape, te u hiva fiefia, he ko hoku tauhi, ko hoku taua ʻa ʻElohimi, ʻa e ʻOtua ʻo ʻeku meesi, ʻa e ʻOtua ʻo hoku fakamoʻui. ʻOku ʻikai tokanga ʻa Tēvita ia ki he meʻa ʻoku hā mai. ʻOku sio fakamamaʻu pē ia ki he ʻOtua. Tokanga pē ia ki hono loto ke puke maʻu ʻa ʻene tui pea mo ʻene falala. Ko hai ia ha taha ʻe sio ki he tuʻu takai mo e fakamanavahē, hangē ha manu fekai hūfanga fakatapu, ʻa e tuʻu takai ʻa e ngaahi fili ʻo Tēvita ke tāmateʻi ia. Mai Tēvita, te u tā ha ʻape kiate koe. Te u hiva fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Lēsoni hono ua naʻe lau. ʻIa 2 Kolinitō vahe 4 veesi 17 mo e 18. ʻOku talanoa ai ʻa e ʻaposetolo ki he moʻui ʻoku tau maʻu, ki he sino ʻoku tau maʻu, ko e tēniti pē. ʻIsa, ko e tangata ʻi tuʻa mo e tangata ʻi loto. Pea ko e tangata ʻi tuʻa ʻoku ʻauʻaunga, ʻoku mamahi, ʻoku faingataʻaʻia. Ka ʻoku hoko ʻa e ngaahi faingataʻa ʻi tuʻa ʻi he tangata ʻoku ne sio ki he ʻOtua, tuʻu ʻene falala ʻi he ʻOtua mo ʻene ʻamanaki. Ko e meʻa ke hā, ke fakatangata foʻou ai ʻa hono tangata ʻi loto. ʻOku ʻikai tokanga ia ki he faingataʻa. ʻIkai ke tokanga ia ki he mamahi. ʻIkai ke tokanga ia ki he palopalema. ʻOku ne sio fakamamaʻu, hoko ʻa e ngaahi faingataʻa ko e fakakoloa. He ko ʻene ʻamanaki ʻoku tuʻu ia he ʻOtua. ʻI he vahe 5 veesi ʻuluaki, talanoa ai ki he sino ko eni, ko e tēniti pē. Ko e tēniti ʻoku holoki ngofua, vaivai, fakataimi pē. Kae talanoa e ʻaposetolo, ka kuo hoko ʻa e tēniti ko eni ke ne hanga ʻo ʻai kitautolu ke hā, ke tau hanga hake ki he ʻOtua. He ʻoku ʻi ai hotau ʻapi tuʻumaʻu taʻengata. Ko e langilangi ʻoku fakaʻitāniti. ʻOku ʻikai langa ʻe ha nima ʻo ha tangata, ka ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo langa hotau fale ʻi he langi. Ka ko e tēniti ko eni ʻoku vaivai, ʻoku faingataʻaʻia, ʻoku mafasia, pea ʻoku fuonounou. Talanoa ʻa e ʻaposetolo, hoko atu e talanoa ʻa e ʻaposetolo. Ka ʻoku tau fononga ʻi he tui. Ko ia ʻoku ne ʻilo ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko ia ʻoku fai ʻe Sīsū. Sione 14. ʻE ʻalu ʻo teuteu ʻa e ʻapi pea foki mai ke maʻu kitautolu ki ai. Ko ia ʻoku ne ʻilo ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ne tui pea ne fononga ʻi he tui. He koeʻuhi ko e tangata ia kuo hā, kuo fanauʻi foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e tangata kuo fanauʻi foʻou ʻia Sīsū Kalaisi, ko e tangata ia kuo ne tui ki he palōmesi ʻa ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 3 veesi 16. Ne tui ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Ko hono fetongi. Pea ne tui ki ai. ʻOku ne fononga ʻo hangē ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo ki he kakai Kalētia. Neongo ʻene fononga he moʻui ko eni, ka ʻoku ʻikai ko ia ʻoku toe fai tuʻutuʻuni mo pule ki heʻene moʻui. Ka ko Kalaisi ko ē ʻoku ne tui kiate ia, ʻa ē kuo fanauʻi foʻou ai ʻa ʻene moʻui, pea hoko mai ʻo fale ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni he loto e tangata. Ko e Laumālie ia ʻoku ne fai ʻa e moʻui ʻi he tangata tui. Ke talanoa ʻa e veesi fakaʻosi ʻa e konga kimui ʻo e lēsoni hono ua naʻe lau. Pea ʻoku fononga ʻa e tangata tui ko e fakafofonga ia ʻo Kalaisi. Ko ʻene moʻui ʻoku ne ʻilo ʻi he lea, ʻi he ngāue, ʻi he loto, ʻi he fakakaukau. Ko e fakafofonga ia ʻo Kalaisi. ʻOku ʻikai toe fai ha tuʻutuʻuni tauʻatāina ʻa ʻene moʻui. He ko e meʻa ia ʻa Kalaisi, ko e pōpula ia ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ne ʻalu fano ai pē he fua kolosi ʻi he fononga ʻi taimi. Kae fai ai hono hā, fakahaohaoa ʻo ʻene moʻui. ʻA ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi fakaʻosi. Pea aʻusia ʻe he tangata ʻo hoko ʻia Sīsū Kalaisi ko e māʻoniʻoni fakaʻotua. Ko e tangata ʻoku hūfanga ki he ʻOtua ʻe fakamoʻui ia. Tapu pē pea mo e sevāniti ni. ʻOku ʻikai ke tau viki ha tangata. Ka ko ʻetau talanoa ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi he moʻui ʻa e tangata. Ko e tokotaha ʻi heʻene moʻui lelei, naʻa ne moʻui ʻaki e talaki ʻo e kosipeli. Pea tapu pē pea mo ia, aʻu ki he tuʻunga, hangē ko e meʻa ʻoku tau ʻiloʻi. Faingataʻaʻia e sino. Pēseti pē 30, 36 ʻa e mafu naʻe kei moʻui. ʻI ofo e toketā pe ko e hā e meʻa. Mahino kuo fuoloa taʻu. Tapu pea mo ia ʻa e palopalema ko eni. Kae kei moʻui fuoloa. Ko e misiteli ia ke fakakaukau ʻa e kau toketā. Ne aʻu ʻo dialysis. Pea ʻikai lahi hono faingamālie ki he tuʻunga ke malangaʻi e kosipeli. Ka naʻa ne hū online ʻo fai ʻene polokalama. Ke ne kei malangaʻi pē ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakamoʻoni mai ʻa e faifekau ʻi he ʻaho ni ki he folofola fakaʻaho, ʻa ē ʻoku ne moʻui ʻaki he ʻaho kotoa pē. Ko e tokotaha ia naʻe hūfanga ki he ʻOtua. Pea neongo e ngaahi faingataʻaʻia ki he sino ki tuʻa, ki he tēniti ko eni, ka naʻe ʻikai lava he meʻa ko ia ke ne hanga ʻo toʻo, hūfanga pea mei he fakatapu, hono mata pea mei heʻene fakamamaʻu ki hono ʻOtua. Ke hamusi ia ʻe he ʻOtua. Ke hiki ia ki ʻolunga ʻe he ʻOtua. Ke fakamoʻui ia ʻe he ʻOtua. ʻI he ʻauʻaunga e sino ki tuʻa, kae fakatangata foʻou ʻa e tangata ki loto. He ko e tangata ia kuo ne maʻu ʻa e ʻOtua ʻi heʻene moʻui. ʻOku ou tui ʻoku ʻuhinga pehē pē ʻa e faifekau. Ko ʻene lea tuku ia kiate kitautolu. Ko e ʻOtua, ko ia e mālohinga ʻetau moʻui. Ko ia e hūfanga. Ko ia e fakamoʻui. Tau tauhi kiate ia. Tau tauhi kiate ia. He ko e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua fai ki heʻene lea. Talamai he veesi konga kimuʻa, veesi 10, te ne fakafetaulaki mai kiate kitautolu ʻi heʻene meesi. ʻI heʻene ʻaloʻofa. Neongo ʻetau fononga ʻi taimi, hā ha faingataʻa ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. Ngaahi matangi faingataʻa ʻo e fononga pea hangē ka veiveiua ʻetau tui. Talamai he folofola ko eni, ko e ʻOtua ʻa e ʻOtua ʻo e meesi te ne fakafetaulaki kiate kitautolu. He ko e ʻOtua ʻofa ia. Talamai he folofola, ko hono ongo foʻi fofonga tapu pea mo e ʻOtua ko e hā, ʻoku na feleleʻaki he siofi. He tokangaekina mo e tauhi kiate kinautolu ʻoku hūfanga kiate ia. Ko e tangata ʻoku hūfanga ki he ʻOtua ʻe fakamoʻui ia. ʻĒmeni. Kole ke tau hiva, ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau feohi, ko e 482 ʻo e himi. 482. Hili ʻa e laʻalaʻā ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻalotāmaki ē toki afua, ʻosi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa hopo ki ʻuta. fakaʻosi ki malaʻe. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fāfale tuʻumaʻu ʻiate kitautolu ʻo ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ʻi he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku hūfanga atu ki he tapu ʻo e lotu kamata ʻo e feohi ʻo e ʻOtua. ʻOfaʻi atu ai pē kakai faifekau pule ʻo e vahefonua, kau pule ʻo e vāhenga, fekau kuo tuku mai ki he fāmili. Mau kiʻi ʻihi pē eni, hangē ko ia ʻoku tau ʻiloʻi ai meʻa kuo hoko he fonua mo e māmani. Fakamālō lahi ʻaupito. Koeʻuhi ko ʻemau fekau, mau ʻinasi ai. Fakafou mai he pekia, ka mau toe fanongo ki he folofola. ʻE moʻui falala, moʻui mālohinga ko e ʻOtua, ʻe moʻui nofo tēviti kae hiki. Fakaʻosi atu fatongia ʻoku malaʻe. Faʻitoka, mālō. Tau fakahekeheka fakapeau ai pē ki Faʻitoka. Fakaʻosi ia. Mai leni, mai leni.